Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Rohingya Koumi Fonnar buçor hóborot mazé onorá beggúnore estakbal gorá zar. Military government-e Butidong Mondur Rasidong ókkolot mazé zeddhóle maredde Rohingya ókkolor morar hóbor. Rohingya refugee camp-or mazé dec bidecor mazé Rohingya fonná ókkol forafori goredde inor hóbor. Ar boro boro maher edde ar activist ókkolor mocuwarare pec gorá de. Koumi Fonnar buçor torfóttun fura Rohingya koumollai báfa sinta goredde inor hóborore tuli dóra zaibo. Hóboror mut hotá. Military government-e híndilla Butidong Mondur Rasidongor mazé aiyóre zeddhóle ore dase marat mazé asé. Maredde héçe Rohingya fara ókkolot fori Rohingya ókkol cóhid ói zargói hoódde jiníc cánore añára zanit farir. Ar dhákottú saidde óite gele Mog bagiye Rohingya ókkolore bola zuri Mog bagir dhákottú Mog bagir sáçir mazé hátiyar dóri tíya garáiyore military ókkolor ducmon banai dir. Yar age military ze ottót mazé accíl, hé ottót mazé military sáçottún hátiyar dóra diyore Mog bagir ducmon banai dil Rohingya koumore. Rohingya koum hoódde unun honó koumor ar ducmon no, Rohingya koum hoódde une hás goríyore, bála goríyore, nizor right loiyore, peacefully tákile sáte endilla hodún koumore Mog bagiye, military-ye, e sáçottú edde e sáçottún bolor dhoilla faiyore, ze sáçottú fai hé sáçottún estemal gorór hoódde jiníc cánore fúniyore, Rohingya koumor buzóiya maher ókkole mocuwara ókkolore deyat asé thaim thaim dóriyore, Rohingya koumottún honó ek sáçottú no tíyaiyore, Rohingya koumor sáçottú tíyon becá beci zoruri. Bangladecor Rohingya refugee camp-or mazé Rohingya fonná ókkolore forafori ókkol soledde. Héçe bútoror uggúa video re onorár muúntun pec gorá zaibo. Tóile aiyí añára beggúne dola dolor sáte video re sai. Ozu mazé niyot goron sunnot. Bismillah goron sunnot. Bismillah goron sunnot. Dunu hátor surgira soho tinbar duwan sunnot. Dunu hátor surgira soho tinbar duwan sunnot. Tinbar miswak goron sunnot. Tinbar miswak goron sunnot. Tinbar kuli goron sunnot. Tinbar kuli goron sunnot. Tinbar nakot faní don sunnot. Tinbar nakot faní don sunnot. Somosto muk tinbar duwan sunnot. Somosto muk tinbar duwan sunnot. Den hátor kingini soho tinbar duwan sunnot. Den hátor kingini soho tinbar duwan sunnot. Ban hátor kingini soho tinbar duwan sunnot. Ban hátor kingini soho tinbar duwan sunnot. Dunu hátor ól hilal goron sunnot. Dunu hátor ól hilal goron sunnot. Somosto matá ekbar musah goron sunnot. Somosto matá ekbar musah goron sunnot. Han musah goron sunnot. Han musah goron sunnot. Gordon musah goron mustahab. Gordon musah goron mustahab. Dan tengor surgira soho tinbar duwan sunnot. Dan tengor surgira soho tinbar duwan sunnot. Ban tengor surgira soho tinbar duwan sunnot. Ban tengor surgira soho tinbar duwan sunnot. Dunu tengor ól hilal goron sunnot. Dunu tengor ól hilal goron sunnot. Wozur bade dua foron sunnot. Wozur bade dua foron sunnot. Masala. Masala. Ozu gorar torika. Ozu gorar torika. Ozur maze niyot goron sunnot. Ozur maze niyot goron sunnot. Bismillah foron sunnot. Bismillah foron sunnot. Dunu hátor suira soho tinbar duwan sunnot. Dunu hátor suira soho tinbar duwan sunnot. Tinbar miswak goron sunnot. Tinbar miswak goron sunnot. Tinbar kuli goron sunnot. Tinbar kuli goron sunnot. Tinbar nakot faní don sunnot. Tinbar nakot faní don sunnot. Somosto muk tinbar duwan sunnot. Somosto muk tinbar kingini sóho tinbar duwan sunnot. Den hátor kingini sóho tinbar duwan sunnot. Ban hátor kingini sóho tinbar duwan sunnot. Ban hátor kingini sóho tinbar duwan sunnot. Dunu átor ól hilal goron sunnot. Dunu átor ól hilal goron sunnot. Somosto matá ekbar musa goron sunnot. Han musa goron sunnot. Onora bidiyot mazé deikkón, beca beci duk mehénot goríyore nizor koumor fuain ókkolore, fonná ókkolore foráibolla ar mouka gorí diyé koumi fonnar bordor murubbi ókkol, itará beggúnolla onorattún duar aros. Rohingya koumor maher ókkole mocuwara diyat asé, thaim thaim dóriyore Rohingya koumore. Rohingya koum hodún endilla koum, ziín niki cánti saá de héndilla hodún koum. Rohingya koum hodúne fitna fosatore no saiyore nizor peacefully zindigi goríbolla saá de hodún. Rohingya koumore ainde ainde berat bazai félai de hétolla buliyore Rohingya koumottún kára óiyore, uzu óiyore, tíyaiyore Mog bagi edde military government-or uldha ar tíya foijje buli hoiyore de asé, hoódde en asé. Añára zodi aró cúndor gorí zodi mozbut gorí tíyaite saidde óite gele añárattún fonná foriyore de asé mozbut gorí tíyon za. Hás goríyore decór hók wala zodi kúalaite saidde óite gele zendilla zedi ze lainor mazé mehénnot gorír, mehénnot inor mazé kamiyab óite saidde óite gele Kuran edde hádis mozin soliyore, endilla Kuran edde hádisot ki hoiye, iín uzur mehénnot gorí duniyare forisoy diyore, nizor koumor namore bason, nizor koumor zagare de asé abar wapes firai anon, yiánore beca beci zoruri. Añára furana koum de, yiánore yó fottí uggwá Rohingya ókkole zane. Koumi fonnar bordor torfottún Rohingya koumolla ekkán bodda mouka raikké. Ze hono zagattún maiyafua ar morotfua fonná foribálla saá de óite gele mana thiañ foicá sára koumi fonnar bordor mazé cót cót maiyafuain mastor ókkol, házar házar morotfuain mastor ókkol online ar offline duni dormiyanor mazé fonná foradde en asé. Ze hono báiye ar bóine zodi mana thiañ foicá sára fonná foribálla saá de óite gele becók fariban. Hás gorí ar añárar maiyafuain ókkolottún fonná hodún in beca beci zoruri. Añárar maiyafuain ziín niki asé, ítara beci weakness de yiánolla buliyore dhoilla bodhoilla sulum ókkolor mazé cíkar óit fare, ar cíkar gorít fare oinno oinno koum ókkole, ar Rohingya koumor ziín niki obuza báiyain ókkol asé. Aññí loi onora zodi añárar maa bóinain ókkolore tarár zulumottún basaite saidde óite gele añárattún fonná fori duniyare forisoy diyore mozbut on beca beci zoruri. Hás gorí añára screen or mazé tuli diyé de nombor un loi taalluk gorí fonná foribálla onora hissá loi fariban. Ze hono zagat mazé school, madrasa, private center ókkol asé de óite gele foraibálla mastor de kitabor zoruri óite gele koumi fonnar bordor torfottún mastor de kitabor bebosta gorí diya zaibo mana thiañ foicá sára. Aziyar video re etukkún foijjonto no tani soiya ar fúnoiya fottí ekzonore cúkuran, jazakumullah khair. Muúntu aiyér de video ókkolore thaimor uore lot faibálla buliyore koumi fonnar bordor YouTube channel ore subscribe goron, Facebook page ore follow gorí de rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.